Sri L. Lawngkima, Executive Member in charge Art and Culture, Lai Autonomous District Council cu sawm a si lai. Cun tuzaan ah hin hlasak thiam ngaimi nih participant hna le hika hmun i a hongmi vialte kha hla in a kan oih la le nungak Lalram Hnai sinin hlasak kan ngai la. Cu khawh cun kan host le quiz master a si fawnmi hna sinah caan kan pek chanh la le quiz kha in kalpi cang lai. Minute 5 lawng um le kha kan thok dengmang cang. A si i Association for Lai Language nih India ram i ummi Laimi sullam ngei kan kal khawhnak ding le kan kal dik lo tete hna nak tete hna remh a si khawhnak ding i kan ram chung i kanmah nawlngeihnak a simi i a ummi siangngakchia hna nih quiz competition Lai history kongkau ah neih siseh ti i ruakhannak a rak neihmi LADC cozah Art and Culture Department nih an hnatlakpimi Inter Middle School Quiz Competition 2019 a kan phaktertu kan Pathian min cu hmasa bik ah thangṭhat in um ko seh. Tuzaan ah hin khuachung lawng si loin Lawngtlai in hmunhlatpi ummi Pangkhua lei hna, Sangau lei hna le Lawngtlai khua pawng hrawng i ummi Paithar khua hna le Lawngtlai khua chung ummi hna le khuaching chan dang hna zong quiz competition i aa tel ding i nan muihmai a van langmi vialte le tuzaan i siangngakchia van kilhkamhmi cawnpiaktu hna le a bik in tuzaan i kan sawmmi a kan sunhsak piak i a caan ṭha a kan petu Reverend V. Sui Khar Lian le tuzaan i khual lian i upatnak kan pekmi Sri L. Lawm Kim le Sri L. Lawm Kim EM LADC le a ṭuanpi mi le hna nan dihlak in Organizing Committee min in kan rak cohlan hna le kan rak in lawmh hna. Tuzaan ah hin kan program hman dan ding kha kan van phuang hmasa la le cu bantuk cun ka van phuan khawh in kan program bantuk zel khan kan kal peng hna la ti kha kan hngalh ṭha la. Cun ka van phuan hlan ah TV lei in an rak kan cuantu sianginn aiawh hna le nu le pa hna le khuachung in siseh khualeng lei i a kan rak zohtu vialte hna kha program kan thok caan ah na kan zoh bantukin thaizing zan hna kan dih hlan tiang a dongh tiang a kan zoh dingin kan in sawm fawn hna si. Tuzaan i kan program kaldan ding cu hitihin si la. I program onnak caan hi ni 18 June 2019 suimilam 7 zan ti si. Cun a hmun hi LADC Hall Lawngtlai. Chairman ah Pu LH Lalhmun Mawi, Organizing Committee Chairman a si le. Cun caan zarh a kan hman piaktu ding hi Reverend V Sui Khar Liana a si. Cun report hi Organizing Secretary Pu Til Ram Lian Hnuna sin tangin ngeinak um fawn la. Cun onnak biachim kha tuzaan i kan khual lian Sri L Lawm Kima, Executive Member in charge Art and Culture LADC sinin kan ngai hna lai. Cun tuzaan hin hlasak thiam ngeih ding um fawn la le hlasak kan ngai la le nungak Lalram Hnai sinin kan ngai hna la. Cu hnu ah cun quiz master sinah caan kan pek la le cu kan caan cu cu kan caan hman dan ding cu ani tuzaan i competition aa tel ding sianginn hna pawhternak kha an van hmang hmasa la le cu hnu cun kan dihlak in eidin caan a si lai. Khakha siselaw tu ahcun Caan zarh a kan hmanpiak dingin Reverend V. Sui Khar Liana kan sawmnak caan si la hika hmun hin zaangfahnak hung kai seh. Tuzaan caan, caan sunglawi tukmi Intermediate School Quiz Competition Online History i caan zarh zarh caan hmang ding i siaherhnak ka hmuhmi cungah lawmhnak bia ka chim i a tawlreltu Association for Lai Language ALL le Art and Culture Department LADC cungah lawmhnak bia ka chim. Tuzaan ah hin caan saupi hmang ding ka si lo caah Bible cathiang ka rel lai i cu hnu ah cun tlawmpal thazaang hika i a rami siseh TV in a rak ngaimi a rak zohmi hna siseh sinah thazaang tlawmpal pek kai tim lai i cu hnu ah cun thlacamnak in caan ka dong te lai. Bible ca ka rel lai i Nehemiah dal hnih caang 17 in ka rel lai i Caang 20 tiang ka rel lai. Hi tuzaan caan ah hin Laiholh te i ka von holh duhnak cu tuzaan caan i middle school sianginn a kai liomi hi zeimaw tikah cun mah holh tein hi bantuk caan hna hi an hman caan kha a um te lai ti kha ruahchannak ka ngei. Mah cu ruahchannak he cun tuzaan caan ah hin caan ka hman mi a si ti kha ka von chim duhmi a si. Nehemiah dal nih caang 17 in ka rel lai. Annih cu ka thawh hna i zei bantuk harnak chungah dah kan um i zeitindah Jerusalem cu a rawk ningin a um ko i a kutka hna cu an kangh dih ti kha nan hngalh. Kannih nih ningzah hmaichiat kan in ti nakhnga lo ra u law Jerusalem kulhnak vampang cu remh hna u sih tiah ka ti. Cun ka Pathian ka Pathian kut ka cung i ṭhatnak caah a ummi le siangpahrang nih ka sinah a chimmi bia hna kha annih cu ka chimh hna. Cun annih nih an i thawh i, "Tho u sih law sa u sih," an ti. Cuticun rian ṭha ṭuan awk caah cun an kut cu an ṭhawnter. Sihmanhsehlaw Horon mi Sanballat le Ammon mi Tobiah a simi hna a simi le Arab mi Geshem nih mah cucu an theih tikah an kan nihsawh i an kan sersat i, "Mah hi nan tuahmi hi zeidah a si? Siangpahrang maw siangpahrang maw nan doh?" tiah an kan ti. Khi tikah kei nih ka leh hna i, Vancung Pathian nih khua awng a kan pemhter lai i kannih a sal hna nih hin kan tho lai i kan sak lai. Sihmanhsehlaw nannih cu Jerusalem ah hin covo siseh, tinvo siseh, hngalh camcinnak siseh nan ngei lai lo, tiah ka ti. Tuzan caan ah hin ka chim duhmi cu Jerusalem hi Judah miphun caah cun an hrampi a si. Zeicahtiah cun Jerusalem ah hin Pathian he an i pehtlaihnak an hrampi taktak temple a um caah a si. Mah cu Jerusalem cu Judah miphun hi an tuanbia saupi chim awk a um. Miphun dang uknak tangah caan saupi kum 2000 renglo an rak um i mah cu chung vialte ahcun harnak a phunphun in an tong. Mah cu harnak an ton ahcun ka chim duhmi cu miphun an sinak zong kha lotlau awk khin a um cang. An holh zong an thlau cikcek cang. Sihmanhsehlaw caan saupi mi tangah miphun tangah um hmanh selaw phun pakhat an si ti kha fiang tein an theih caah an miphun tunmerdak ding caah thazaang an pek khawh ning cio in thazaang an pek i holh an thlau cangmi zong kha an ngeih khawh ṭhan nak ding caah an i zuam i atu ahcun anmah holh tein an holh kho ṭhan cang ti kha kan hmuhmi a si. Hika an tuanbia kan zoh zongah hin hika i ka relmi zong khan mi nih sawh in an um ti kha kan hmuhmi a si. Laimi kan sining he hin Judah miphun hi ai khatnak tampi a um lai. Atu ah hin kan sining kan dirhmun i kan zoh tikah cun a sinak taktak ah cun mah miphun pakhat si ve ṭung mah holh zong a holh kho lomi miphun kan si. Cucaah cun tuzaan program nih hin hmailei kar kan hlannak ding caah miphun kan sinak hi kan tunmer khawhnak ding caah a kan bawmtu a si khawhnak lai Pathian nih thluachuah kan pekpiak ko seh tiin tuzaan ah hin kan dihlak sinah forhfialnak ka chim duhmi a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Miphun pakhat i a kan sertu lianngan bik Bawipa kan Pathian, tuzaan caan caan sunglawi middle siangngakchia pawl quiz i zuamnak caan hmang kho i lam na kan hruai caan a sinah lawmnak bia kan chim. Bawipa, tuzaan caan ah hin kan herh bikmi cu nangmah na si i hi program a tawlreltu Association for Lai Language le Art and Culture Department LADC nih hi bantuk program an tuahmi nih hin kan miphun tunmernak ding caah thazaang a kan pek hna i Bawipa, miphun pakhat in a kan sernak hi fiang chin lengmang i hmailei ah holh siseh, kan miphun kan culture kan thlau cangmi hna siseh, Bawipa, tunmernak rian ṭuan ding i kan i zuam khawhnak lai tuzaan caan caan hmangtu vialte siseh, television lei in a rak zohmi hna siseh, kan dihlak in tuzaan caan lawng siloin hi quiz caan kan hmanmi vialte hi thluachuah kan pek piak ko tiin khamtu Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Tampi kai lawm. Reverend V. Sui Khar Lian na cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. Pathian bia ṭhaṭha na kan chimh hlei ah Pathian sinah kan program pekchanhnak na kan neih piak caah. Cun kan program bantukin kan kal thluahmah lai i tu cu organizing secretary sinin report chimnak kan ngai hna le kan organizing secretary kha Pu Til Ram Lian Hnuna a si. Tuah caan kan pek colh. Hmaisa bik ah kan Pathian le Council i Art and Culture Department i kan hotupa zahkai ngaimi EM L Lawmkim le zarhcaan a kan hmanpiaktu Reverend V Suikhar Lian le nihin ni hi puai a kan tuahpiaktu kan ALL hotu le hna le Siangngakchia ni i zuamnak i a rami vialte le an cong saza hna le tuzan i TV lei i an kan zohmi vialte hna hmaisa bik ah organizing committee Intermediate School Quiz Competition on Lai History minin nan kut kan tlaih hna a si. Nihin ni ah report tawite pe ding i nan hmai ah ka van dir khawh ve caah kan Pathian cungah le ka hawipi ka ṭuanpi le cungah lunglawm bia ka chim a si. Hmasa bik ah introduction van pe ul silaw a ṭha la dah ka ti. ALL nih cun hi kongkau ah hin hi puai quiz competition kan buatsaihnak ding dih kan timhtuahnak ah hin organizing committee hna din usilaw tiin ruahmannak a siam le mah cucun organizing committee kan i ser i hmaisa bik ah kan chairman Pu LH Lalhmunmawi zaangfahnak in a ṭhutnak khan rak dir selaw kan cameraman zong nih khan an ṭhutnak lei kha focus si hna selaw kutbeng hna usih. A lawmam seh. Cun secretary ah Pu Ti Lalram Lian Hnun sile keimah hi ka si. Cun manager ah Lalpui Lian a Thang Nget a si le anih hi kan manager a si. Cun technical master ah Salai Vanram Din Mawi. Oh. Cun quiz master pahnih kan nei le Hi ka le hin an ṭhu le an ṭhutnak hi a pil deuh hlek le hika le zaangfahnak in pahnih hong chuak ko hna seh an hmu sual hna la lo. Hong dir phot hna seh law ṭha lai. Oh. Pa hi Pu Lal Ngei Zual Fan Cun a si. Nungak hi nungak Lucy Hrang Lung a si. Tuzan ah quiz quiz master rian kan ṭuan piak lai si. Kan i lawm tuk. Nan ṭhutnak nan ṭhu kho. Cun ex officio pahnih kan nei le cucu ALL i kan president Pu B Hmun Cung Nung zaangfahnak in a ṭhutnak ṭangin rak dir seh. Kan i lawm. Cun ALL Secretary, Association for Lai Language Secretary Pu K Lal Chan Kim ṭhutnak ṭangin zaangfahnak in. Oh, kan i lawm. Cu pinah ALL lei ṭangin hi nihin ni ah tuzan ah tha he an kan bawmh hnu ah tuzan tiang in an kan bawm le zaangfahnak in AL lei ṭang i a rami vialte kha nan ṭhutnak ṭangin rak dir ve hna te u. Kan i lawm, nan cungah lunglawm bia kan sim. Kha vial kha introduction kanmah lei ah kan pek khawhmi si selaw. Tuzan i kan chief guest ding hi a biachim hlan ah introduction pek lo kha ka duh rengreng lo. Cu ruangah cun zaangfahnak in tuzan i kan chief guest ding hi le hi ka kan timhtuahnak ding i a zeikip an kan ruahkhan piaktu hi a dir lo hi ka duh lo rengreng. Hawi hlan ah Pu El Lawm Kim hong dir tuah seh. Oh, kan lawm tuk. Tuzan ah kan caan zarh caan tiin kan hman cang le caan zarh ti hna kha um le kan nih lei nih khan zarh caan tiin hmang cang usih ti hi kan ti le devotion hun serh kan ti tawnmi kha cu tuzan ah hin caan zarh kan hman piaktu kha Reverend V Suikhar Lian si le anih hi tuzan i kan i zuamnak bu cauk cauk zong a kan tuahpiaktu si. Zaangfahnak rak dir rih tuah seh. Kan lawmh tuk. Oh, kan i lawm. I a tlai tuk lonak ah kha vial kha kan pek khawh si selaw i introduction ahcun kan i timtuah kongkau kha tlawmpal tein van chim ka duh. Kan Lai miphun kan umtuning kan zoh ahhin kan lung a fak tuk i zeitin hme kan Laimi hi Laimi kan sinak tein kan ṭhancho hnga kan um khawh hnga ti kan ruah. Cucaah cu cu ahcun kan EM Pu El Lawm Kim a room ah kan va leng i zeitin hme khua hi kan kan khan hnga tiin ruahnak ruahchannak he kan va leng. Anih nih cun e kan duhnak he kan duhnak kan kan hngalh pin a lung i rak um tukmi a si ve ruangah hi thil ngakchia ṭang i Laimi kan si Lai kan sinak te i par chuak ding kan si ti hi i a hngalh tuk ruangah ngakchia lei ṭang in ram i thok usih ti hi a ruahnak a ummi si. Cu si ruangah cun hi kongkau kan tuahnak ding hin Art and Culture Department nih a hmaisa bik lam an kan hruaitu an si ti kha ka van chim duh fawn a si. An cungah kan lawm taktak ti kha ka van chim nawn duh a si. A bikin kan EM Pu El Lawm Kim cungah amah ruang te ah kan ti lo kho lo kan i lawm tuk. Cucaah cuticun AL nih ruahmannak takhan a siam le zeitik caan zeitik thla kan ti la tiin ruahmannak hna kan siam le education lei zongah siseh i zeitin thla hma na kan lakpi khawh hnga tiin i application he kan tli le annih nih education MS lei zong nih khua kan khanpi le sikul lei zongah circular hna circular hna ti chuak in sikul vialte kan ram chung i LADC ram chung i middle school vialte an tel khawhnak hnga nawlnak zong an kan chuahpiak si. LADC Education Department middle school cung zongah lunglawmh bia tuzan ah hin kan van chim duh fawn a si. Cuticun organizing committee nih cun khuakhang in tu Pur June kan ti hi Pur kan ti le Pur ni 18 in 21 tiang ah hin i timtuah siselaw tiin khua kan khang le kan phak ang tawk in kanmah tawk tein kan rak i buatsaih ve le tuzan ah hin a tlamtlinnak kan hmuh sin kan hngalh le kanmah zong kan i lawm ngai ti kha ka van chim duh le cu pinah kan tlamtlim lonak zong a um te lai. I zei a si zongah hihi a voi khatnak a si le a voi hnihnak hna kan tlun khawh a si cun hi nak ṭha in kan timtuah la ti kha ka van chim duh fawn a si. Cun sikul lei ah khan hma kan van lak i sikul lei ah khan zeizah thla tel kho hnga ti kan van ruah dam ah le report ding in kan ti hna le tunai zan zan tiang khan mi 60 tel ding in sikul 60 tel ding in khua kan khang. Asinain i zan zan tawp lei ah khan an tel khawh lo thu an tel khawh lo bia kha mi pahnih nih sikul pahnih nih an va kan chim le tuzan ah hin sikul 40 hi i zuamnak ah hin sikul 40 nih i zuamnak an nei la ti kha ka van chim duh fawn a si. Cun sikul a zuam dingmi kha town chung ṭangin sawm an si le town Lawngtlai lenglei ṭangin sikul pali an hung a si. An dawng tein sikul 40 an si. Cun kan kalpi dan ding kha tawi tein van chim usih law tuzan le thaizing zan ah khin first round kan ti la le tuzan ah hin sikul panga nih i zuamnak an nei la le sikul panga i zuam ding hna cu hi first session top lei ah hin hote thla i zuam la ti kha kan hngalh te la. Cun kanmah sikul lei mi nih zong nih khan inn lei i zongah khan report kan pek vat a hau te la ti kha ka van chim duh fawn a si. Cun ni 20 zan ah khin second round kan ti la le mi 20 sikul 20 mi ka ti zia le za nan ngaihthiam ka hal kan hal hna sikul 20 i zuamnak an nei la si. Cun ni 21 zan ah khin sikul panga nih final zuamnak an nei la a si. Cun ka van chim duhmi cu i kan ruahnak ah hi kan sinak hi Laimi kan sinak hi mi nih kan hngalh lo ahcun zeilei hmanh ah hin ṭhanchonak um la lo ti kan rilru ah kan lungthin ah a um ve ruangah mi a hip sual la lo ti kan phang le a lawmman zong hi ṭha ngai in tuah siseh tiin khua kan rak khan. Tuzan ah ka chim duhmi cu lawmman a pakhatnak ding hi singthum a si la. Cun a pahnihnak nih hin sing hnih an don la. Cun a pathumnak nih hin sing khat an don la. Cu pinah sikul a ti ṭhami panga sinah thongthum cio kan pek hoi hna la. Nan nan van a ṭha tuk ti hi tuzan ah nan i theih ka duh. Nan mah cu pek kho ding i council lei kan hotu lei zong nih khua kan khan piak ca zong kan in lungai lawm tuk ti kha ka van chim nolh duh a si. Cun i i hngalhternak tlawmpal ka van chim la le hi kan i ti siaknak ah hin kan i zuamnak ah hin sikul ai tel ding vial ai telmi paoh nih khan cun i uniform kha nan i hruk cio ding a si ti kha na van in theihter le cun tuzan first session kan dih ah hin tuzan i zuamnak a nei ngei dingmi le a lawi dingmi kan si zongah inn lei chawnh khawhnak number kha ka sinah pek ding a si lai ti kha ka van chim duh fawn a si. Cun i thiarnak kongkau ah zun in i thiarnak kongkau kha kan hngal sual la lo ti phan um le ngakchia nunau ṭhenkhat hna kan si le cu ruangah cun kan i chimh kha hau in ka hngalh. Ka vorhlei hin ka orhlei ah hin i i thiarnak pakhat a um le cun ka lei kehlei ah hin pakhat a um fawn ti kha kan theih a herh. Cun a tawpnak cem i ka chim duhmi cu hi kan i zuamnak ah hin pakhatnak si cio dingin Association for Lai Language Organizing Committee nih cun duhsaknak an hlan hna le inn lei in kan zohtu mi vialte mipi zong a hram thawk in a dongh tiangin hi caan hi pelh lo te rak kan zoh peng dingin kan in nawl fawn hna a si. Kai lawm. Organizing Secretary Pu Til Ram Lian Hnun na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A kan hngalh ding ṭha ṭha hna. Bau lo tein na kan chim caah na cungah tampi kan i lawm. E, kan chim cang bantuk khan atu cu tuzaan kan program kan sunhsak ngaimi i hi a kan onpiak ding le a siaherhmi bia hna a chim ding kan khualian kan sawmnak caan a si lai i a lungthin ah tumtahmi hna duh lung tein van chim selaw zeihmanh kha thuhnawhmi nei lo khan van chim sul ti kha kan duh si. Lunglawm tein tu ah biachim ding le kan caan ah kan on piak ding in kan sawm. Oh, tu ah a hmaisa bik ah Inter Middle School Quiz Competition on Lai History caan cu tu ah hin lunglawm thanuam tein ka on. Tu ah biachimnak tlawmpal te ka hmang ve la le tuzaan ah Pu Chairman le caan ser a kan hmanpiaktu kan pastor le hika Association for Lai Language i ka ṭuanpimi hna le organizing committee le siangngakchia hna le saza hna hika a rami vialte a hmaisa bik ah hi caan ṭha ka ngei kho hi kai lawm ngai le hmaisa bik in lunglawmnak bia ka chim hmasa a si. Bia saupi chimnak caan a si lo caah tlawmpalte minute panga hrawng cu si mai thei biachimnak ka lung i a riak vemi tu ah hin chimnak caan ka nei la. Tuzan ah hin Association for Lai Language and Art and Culture Department ṭangṭi hna nih zeitin thla kan history, culture le kan holh ah hin Laimi kan ṭhanchonak dingin ruahnak tampi an nei le cu ruahnak ah cun cu hlan i kan ti bal lomi siangngakchia middle school level ah quiz competition hi tuah siselaw a ṭha la ti in khua khannak an nei le cu tlamtlinnak cu tuzan ah kan hmang kho hi ka lungai lawm taktak a si. Mah culture le holh zei a rel lomi cu miphun sinak ah an ding an dir chuak kho lo. Cimral an si tawn. Miphun tampi hi tuah vulei ah an lo cang. Miphun Pathian nih a duh ning te sermi si ṭung, holh hna culture na zeizong te a pekmi si, hna mi tampi cu vulei ah hin India ram zong ah hin an lo cang le an holh hmanh an thiam ti lo, an culture hmanh an thei ti lo, an history hmanh an thei ti lo. Mah cucu mi tampi an um cang a si. Kannih Laimi zong hi tuah kan lo cuahmah ko le kan holh zong kan thiam ti lo, kan culture zong kan thiam ti lo, kan lo cuahmah ko si. Cu cu a si caah cun kan lo kan lohnak dingah kan loh thai lonak dingah kan culture le holh ah kan ṭhanchonak dingah quiz competition zong hi tuah a hram thoknak ah ALL District Council i Art and Culture Department ṭangṭi nih tuah hin a tuah a si. Culture le holh hi a kalṭimi ai kop tlat a si le holh hi culture identity a langhtertu le a fehtertu a si. Laifa kan dirchuah khawhnak dingah cun a kan sertu Pathian nih Laifa i a kan ser bantuk tein kan par chuah a hau. Tuah Laifa Laimi kan sinak hi Mirang nih maw Kala hna nih maw nan nih kha Laimi va si u ti hi an kan pekmi a si lo. Pathian kan biakmi Pathian nih Laimi phun sinak hi a kan pekmi a si. Kan holh zong hi a kan pekmi, kan culture zong hi a kan pekmi a si. Zeica thla kan pek kan ti ahcun miphun vialte nih amah thangṭhatnak le ramca i a rian ṭuan dingin miphun hna hi a kan duh le a kan sersiammi a si le cucaah cun a kan pek a si. Laimi sinak hna, kan holh hna, kan culture hna hi cu a si caah cun kan loh thai lonak dingah tuzaan zongah hin hi caan hi kan hmang a si. Lai miphun si ko ṭung miphun dang culture le holh mah holhnak i kan ngaihsan ahcun a kan petu sinah kan rim a thur la. Tua kan um tu ah hin kanmah Lai holhnak i kan holh si lo Mar holh maw a ngaisang deuhmi kan Lai miphun ah tampi kan um rih. Mah hi kan lung kan i thlen a hau ko. A kan sertu Pathian nih a kan serchan bantuk tein amah kan thangṭhat, kan zumh a herh tuk. Laimi nih hin diknak le rinawmnak kan, kan ṭhanchopi ahcun a kan sertu kan thangṭhat a si lai. Miphun nih a holh a thiam lo ahcun a miphun cu a thlau tinak a si. Tu i Laimi si ko ṭung i Pathian nih kan holh a kan pekmi a thlaumi tampi kan um le mah cucu kan holh kan thlau ahcun kan miphun sinak zong kha kan thlau chin lengmang ko tinak a si le cu a si caah kan holh hi thiam ngeingei ding a si Laimi nih cun. Holh hi culture Laimu a si le kan identity a langhtertu zong a si fawn. A poi a poimawh bik a si holh hi. Tuah hin Mizoram ah Laimi dirhmun hi a chia ngai a si. Tuah Laimi kan dirhmun hi Mizoram state chungah hin a chia ngai ko. Mizo holh cun ongrop kan ti la maw? A chan cu zeica thla hiti kan dirhmun a niam kan ti ahcun kan holh hna kan thiam lo, kan culture hna kan, kan philh cang. Cu ruangah cun kan dirhmun hi a chia kha ngai a si. Atu i kan dirhmun ahcun Mizoram ah Lai holh, mah holh a thiammi Laimi i ti ṭung, mah holh a thiammi hi 2% lawng tu ah hin kan um cang. Cun a holh thiam cia lomi a hngalh cu hngal vemi hi 40% hrawng an um hoi. Mah holh thiam kum fa tein kum kum tinin mah holh thiam hi a ṭhangcho lei nakin a niam lei kan tawm tial tial in a lang a si. Cu a si caah cun tuzaan caan zong hi kan tuahsernak caan chan pakhat cu a si ve fawn. Tu bantuk i kan um zel ahcun kan El, kan Lai Autonomous District Council zong hi a dirhmun hi a chia ngai la hika hin chim ding tampi a um fawn. Hi a si caah kan culture le kan holh hi uar chin lengmang hna u sih ti kha ka ka biacah duh pakhat cu si le tuzaan i quiz competition hi Laimi kan tuanbia history mah phun le holh culture a tui taktak ding cun kan history tuanbia hna kha kan halh kan hngalh a hau ko. Tuanbia cun Laimi phun hna hi aho tang hmanh i Mirang tang a ummi zong kan si lo. Mah te i a ummi kan rak si ko. Tu ahcun kan umtu cu chim tam ngai loin kan hngalh ko le Cu a si caah cun kan tuanbia kan hngalh a herh tuk le cu a si caah hi tuzaan zongah hin quiz competition hi kan tuah a si le kan hngalh a ṭha. Kan miphun le holh ah zong siseh a kan fehter a kan hnehtertu hrangah Tuzaan i kan caan hi tuahser a si ti kha hngal fawn si law tuzaan i hika i ai telmi vialte siangngakchia zong siseh cawng saza zong siseh hika a toreltu zong siseh nan dihlak in duhsaknak kan pek hna. Kai lawm. Upatmi kan khuallian Pu Ti Pu El Lawm Kim na cungah tampi kan i lawm. E, tuzaan ah kan e, Intermediate School Quiz Competition na kan on piak hlei ah bia ṭha ṭha kan ram dirhmun hna kan miphun dirhmun hna na kan chimh caah na sinah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha ka van chim ṭhan rih. Tikhan kan program kan i hngahhlang ngaimi pakhat a um rih le tu cu zei thla si kha Hlasak si maw? Oh. Nungak lalram hnai sinin hla kan ngai la le e, kan dihlak in atu cu hla kan ngeihnak caan si lai. Nungak lalram hnai sawm hna usih. Tuzan i Intermediate School, Intermediate School Quiz Competition Online History Siangngakchia ai zuam dingmi vialte duhsaknak kan pek hna. Fimnak timi hla sila. Kan Lairam a sulung lungvar zeihmanh chuak hlah man selaw sui le ngun na kan zohthlami cu hrin fale ta nan si. Hmailei ah kan ram sersiamtu ah zohthlami cu nang na si. Na chaw le fimnak cu par sang ah lungṭhul lo in tei rial u law. Fimnak cu a ngeitu caah lungvar man sung bantuk a si. Fimnak sui um cu hohmanh nih an fir kho ti lo. Cucaah seino aw na cawnmi fimnak hi sang chin in cawi i zuam law. PhD par tla in kan ram ah kan dirpi law. Hringtu sunghno nu le pa hna nih na beidong in khua an ruah. A donghnak an ruah ṭhanmi cu hrin fale hna nan si. Fale fimnak ca cun tiin ngeihchun saṭil hna zuar le thingphor lo thlawtu in tei an mah fahniang fimnak ca cun tiin. Fimnak cu a ngeitu caah lungvar man sung bantuk a si. Fimnak sui um cu hohmanh nih an fir kho ti lo. Cucaah seino aw na cawnmi fimnak hi sang chin in cawi i zuam law. PhD par tla in kan ram ah kan dirpi law. Hmailei ca khuazan ruat kho fanu fapa hna nih cun nu le pa nih ramdang kal an fial zongah ka nu le ka pa aw ramdang ah kal ka fial rih hlah u. Fimnak ah kan bau tuk rih. Kan miphun le ram ṭhanchonak ca BA ka awng ta lai an ti. Fimnak cu a ngeitu caah lungvar man sung bantuk a si. Fimnak sui um cu hohmanh nih an fir kho ti lo. Cucaah seino aw na cawnmi fimnak hi sang chin in cawi i zuam law. PhD par tla ding kan ram ah kan dirpi law. Kai lawm. Nungak ram hnai thiam tuk in a kan oih caah kan mit le kan hna tlei tuk le na cungah tampi kan i lawm. I kan program bantukin kan kal zel a le tu hi refreshment elidin kan neih hlan ah thil pakhat kan tuahnak caan si rih lai i kan host le sinah caan kan pek rih la le kan host le kha tuah sikul Tuzaan i aa zuam dingmi hna thimternak caan khan van hmang la le tu ah an sinah caan kan pekchanh.